TV ukusebenzela television mina kodwa ngiyakwazi ngiyawutsela unento kumele ngiyilungise khona le ntho etswantse ke ilungise uyabona manje ngiyilungise ungayilungisa namhlanje kajeko into zakho izolunga ntho zakho zizolunga baba ntate inkinga yakho bothata ba hao kunento eyenzakala khona le ntho e etsahetseng mina ngazi nokuthi uqhamana ha ke tsebe hore mina ngiyakwazi manje ukuthi wena uqhamana ke a tseba hore o tswa kae phela ngitshele futhi ke tla o jwetsa hape emzini mkhulu komzini mkhulu uthini-ke wena o reng hayi siwabona emzini mkhulu wena angithi utshelwa yini o jwetsa ke utshelwa yini o jwetsa ke nna mzini mkhulu mzini mkhulu ungazi TV unisela television futhi uyaqala ukukhuluma nabo simolla ukubona hayi ngiyaqala ukukhuluma nawe akumangazi ukutshela ukuthi uqhamana ukuthi ngitshela batse hore o tswa kae hayi kuyakumangaza kakhulu baba ngoba bengalindelayo ukuthi ungitshele ukuthi usukaphi lapha-ke ngimela ntate before ukhuluma pele o bua khona ikhehla eliseduze wakho khona le ntate moholo o thoko ga engasekho emhlabeni wa saleyo lefatsheng kodwa kunento kumele ngiyoyiqaqa go na le ntho e ke ile tshwanetse ke iphuthulle ngihambe ke tsamaye ngishone endaweni emzini mkhulu ke kene polekeng mozimkhulu kunento eyenzakala ngibona go na le ntho e etsahetseng ngibona enye indawo ke bona poleke e nngwe yezimoba ya moba ubuzwa neyimoba a le utlwa ka moba na ya kunento ufuna ukuthi manje ngiyoyiphihlisa ebese kuyisebenza ebe kusebenza ngikubeka isandla bese ucela ukufelayo uyabona ngifuna ubuye uzobonga ke batla go tlhola bona izinto zakho izovuleka ntho kakhulu tsa o tlo bule haholo ngifuna ubuye uzopha imali ke batla go tlhotlhompa tšhelete ngizothatha iphepha manje ke tlo nka leruo angizokhuluma kakhulu ka se bue haholo ukuthi kwenzakalani emzini kodwa ikhona into erong eyenza go na le ntho e phoso e etsahetseng manje-ke le nto le isihambe ihambe ntho e izishayela tsamaya e shapane wena ngisuka phezulu e tswa hodimo manje kumele ngiyoyibulala tshwanetse ke e bolaye manje ngizothatha iphepha manje tlo nka leruo manje manje ga le jwalo sisebenza moya sebetsa moya moya kababa moya ntata moya wasezulwini moya lehodimong moya kababa moya ntata moya wasezulwini moya lehodimong osebenza sithuli sebetsa lemelong osebenza sithuli sebetsa lemelong njengamanje ga le jwalo ngithumela iphepha ke romana leruo ngithumela iphepha ke romana leruo ngiyakhipha le ke a intsha nthwena ngiyakhipha le ke a intsha nthwena ngiyakhipha ke le a intsha nthwena makuvuleka inhlanhla ga yakho o bule lehlorolo la gago makuvuleka umsamo ga wakho o bule altare ya gago ubhidliza obumnyama ke ntshaboso nansi inkemba lerumo ke lena ayihambe phezu kwakho ga ntshaba godimo ga gago inkemba ikufikele lerumo lena lo tshireletsa la uvela khona ekhaya mo tswang teng gae ngithumela inkemba ke romela lerumo ngithumela inkemba ke romela lerumo khipha izinto zobumnyama ke ntsha dintho tse dintsho ubuthakathi umlomo moloi njengamanje ga le jwale umsamo altare yangenela manje ya kena le jwale mhliwa ditlotlwane tsona mhliwa ditlotlwane tsona ya tswaka gae ya tswaka gae ya tswaka gae uyisa inhlanhla yakho godisa lehlorolo la gago kajeko ivula umsamo wakho bula altare ya gago kajeko ivula impumelelo kuwe bula phumelelo ho wena awubosiswe hlolofatso wena nendlu yakho wena le ntlo ya gago ungaluwashi namhlanje